Willaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashi panikuna, ña chawpi kapak killapi gobierno provincial marka kamay ukumanta willaykunata pallashpa tikramunchikmi. Ima llankaykunata Cotopaxi marka ukukunapi paktachikushkakunata riksichinkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yana Urcu de Juywa ayllu llaktapika prefectura marka kamay ukumanta 150 mil dólares pankakunatami churakushkakuna tanque reservorios yaku kuchayanakunata rurankapak. Kay llankayka 87 ayllukunamanmi chayanka. Shuk patsak yalli allpakunata hichashpa katinkapak. Gobierno provincial manta makikushpa katinkapak kanchi nishpami rimarka mashi Jorge Guamán Coronel. Riego con producción, garantizar la comida. Mikuywata ñukanchik charinkapak tukuy watapi, cada funcha alli producción churankapak, kankuna además alli allpa charinkichik. Sumak allpa kankichik, agricultores. Chaymunta tiyan kullki charinkichik kullkita mashikuna. Churankapak, hampirinkapak, churanakuna rantinkapak, mikuy rantinkapak. Imamunda allpa mama kun tukuyta, pero allpa mama sapanakuna kan. Yakun mashikuna, yakun panikuna. Y chaymanta kankuna mikuyta ña garantizado charinkichik. Kullkitash garantizado charinkichik. Gobierno provincialmanta ashtawan makikushun, makikushmi katishun compañeros kaypi. Ashtawan pacha kay Yana Urcu Juywa llaktapi. Ñitukunapu sirvinata Dios solopak ñukamanta agradecini. Señor prefecto ñukamanta nini. Runakuna empleado yaykushpami ñukanchikpa kay fabrika ruwan compañeros. A veces ñukanchikllatikmi mana valoranchik runa yaykupika. Empeñaklaya, contrapuntiklaya, kuchu kuchu mishukunata kachipuriklaya kanchik compañeros. Na chashna kan. Ñukanchikka solo masa, solo corazón charishpaka ñukanchik runa perfecto, runa empleadokunata más ñukanchikka charina kanchik. Ayllukunaka yupaycharkami ayllu llakta mutsurikunata rikushpa yanapashpa katikushkakunamanta. Shinallatak mañarkami segunda etapa llankaykunapipash makichurashpa katichun. Ayllu llakta kawsaykunata shinchiyachishpa katinkapak nishpami rimarkakuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Huasaganda ayllu llaktapipash ñami ña asfaltado ñan llankaykunawan katikushkakuna. Ayllukunapash sumak kawsaykunata chari ushachun. Muru llankaykunatapash wichiyachishpa katichun. Antawa purichik mashi nirkami punta watakuna ashka wakllirishka karka. Kunan sumak ñankunata rikushpa katikushkanchik. Shinallatak mashi fiscalizador riksichirkami yanapaykunamantapash. Esta vía ha estado casi continua en malas condiciones, totalmente puro hueco, baches. Esto es desde el Guayacán, Guasaganda, Pucayacu. Yo ando en esta vía 2 años aquí en la camioneta y totalmente malo, en malas condiciones, hablemos legalmente. Muy contentos estamos, le agradecemos al señor prefecto y a todas las personas que han hecho el bien de hacer esta gestión, este trabajo de este carretero. Verdaderamente este trabajo viene desde junio hasta la presente fecha, estamos aproximadamente con unos 7 meses ya en este proyecto y hemos comenzado a colocar la carpeta asfáltica a partir de la semana anterior. Actualmente tenemos colocado aproximadamente 1 kilómetro, es una carpeta asfáltica de 2 pulgadas. Como usted bien lo dice, ya hemos hecho un mejoramiento de la estructura con base, con subbase, y actualmente ya nos toca la última parte, pero cabe indicar que hemos hecho trabajos anteriores como son colocación de 49 alcantarillas que van desde diámetros de 1,20, 2 metros, 2,50, 4 metros y 5,07 en diferentes puntos de la vía que actualmente tiene una longitud de 8 kilómetros 700 metros hasta el puente de Guasaganda y partiendo desde la intersección que va de la vía La Tacunga-La Maná en el sector de Guayacán. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Shinallatak Cachiloma, Salcedo kitipipash, Prefectura marka kamay ukumanta 100 mil dólares kullkikunatami churashka, kimsa tanque reservorios kunata rurashpa sakinkapak, ishkay patsak yalli allpakunata hichashpa katinkapak. Mashi Juan Estrada, riego y drenaje ukupi llankak nirkami, may sumak muskuykunata paktachishpa katikushkanchik nishpami rimarka. Lo vamos a realizar por medio de la administración directa con la entrega de material. Aquí tenemos todo lo necesario, tubería con puertas, válvulas, llaves y también madera para hacer los encofrados, para hacer 3 reservorios son, un grande, un mediano y un pequeño, ya que la cantidad de agua no es suficiente para abastecer más o menos las 240 hectáreas que se va a regar. Son tres reservorios ya que tienen solo 9.39 litros por segundo. En teoría, ya en la realidad llegará a unos 7, 8 litros nomás. Ñukanchik kaypi Cachiloma uriga llaki kanchik, puro llukshishina na tamyapi llukshirish llaki, ni kuyawak na charinchik, pero ña kay wata quizás siquiera shuk ishki kuy charinga contento kanchik. Kunanta kayta siquiera kay ishki watamanta quizás kiwa wata charishun, animalito wata charishun, ninchinaga shuk wakritata charishun, lichiwata katushpa ñukanchik mamitakuna chay kullkiwata hapishpa ñukanchik wawakunaman kunkapak estudioman mayman rinkapak. Shina nishkawan Dios solo pague mashi Jorge. Chunka wata yallikunata chapashpa shamukushkanchik, kunan llankaykunata rikushpa ashka kushikurishka kanchik nishpami rimarkakuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamayukumanta 500 kits veterinario hampikunata kurkakunami Belisario Quevedo kitillipi ayllukunapash ñuñukunapi sumak llankaykunata chari ushachun, paletas, CMT, vasos, sellador de pezones, shukti hillaykunatapash kurkakunami raza Holstein y Jersey wiwakunata hampishpa katinkapak. Shinallatak hampikunata chaskik ayllukunapash yupaycharkakunami kashna wankurishpa katina kanchik Cotopaxi muros llankaykunatapash sinchiyachishpa katinkapak nishpami rimarkakuna. Verdad que somos 15 socios, pero nosotros nunca trabajamos solo para nosotros, sino pensando de que atrás de nosotros están muchas familias que dependen de nosotros y nosotros tratamos de que sea bien equitativo, ¿no? Si hay para ellos, también hay para nosotros. Es de ganar de lado a lado, ¿no? Entonces nos va a beneficiar bastante porque en el sentido de que en estas temporadas de sol así hay mucho problema de mastitis, ¿no? Entonces necesitamos el reactivo, la paleta para que cada una de los socios productores lo puedan hacer este diagnóstico, ¿no?, de esto en sus propias casas, en sus propios animalitos. Más que todo felicitar a cada uno de los dirigentes, compañeros, por esa lucha, por ese trabajo, esfuerzo que hemos hecho. Por lo menos, como dice, este premio que recibimos vamos a entregar a todos los compañeros socios y productores de nuestra asociación, quienes van a beneficiar de esto. Y lo más importante es seguir luchando juntos, como dijo ya el compañero prefecto, luchar juntos y seguir adelante. Ojalá algún día en la provincia tengamos una microempresa comunitaria para todos y tener un mercado hacia nacional y internacional. Mashi Jorge Guamán Coronel nirkami kashna llankaykunaka may sumakmi kashka ayllu llakta kullkikunata mirachishpa katinkapak, shinallata sectores privados y organizaciones internacionales mashikunapash kay kipa pakchi proyectos llankaykunapi maki churashpami katikushka nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. El Centro de Capacitación y Desarrollo de Políticas Públicas Internacionales de Agua de Riego Yakupak Wasi, Tundukama ayllu llaktapi pushak mashikunawan inaugurashpa sakirkakunami alishka miércoles 20 de diciembre. Tawka regantes mashikuna, pushak mashikuna wankurishpa katirkakunami. Markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel nirkami, kaymi kan wasi yakumanta, puyumanta, sachamanta, ukshamanta rimashpa katina wasi nishpami rimarka. Shunkumanta yupaychani, kaymi kan ñukanchik llankay, kaymi ñukapak yuyay, kaymi kan tukuykunapak llankay, chaymantami shamushkanchik. Ñukaka kaypika muyuta tarpusha sakina munani, muyuta sakina munani, kutin shuk mashikuna, kutin shuk panikuna shamushpa pushachun, apachun, mana makanakushpalla yakuta tarpushpa katinkapak. Mi proyecto no solamente es hacer canales ni carreteras, este es proyecto de vida, este es el proyecto de la humanidad, este es el proyecto de los seres humanos que necesitamos. Y por supuesto, ya en el futuro haremos esa mancomunidad andina que estamos viendo. 10 provincias ya han aceptado para hacer la mancomunidad andina, desde Carchi hasta Loja. Vamos a hacer mancomunidad y ojalá este sea el centro de exposiciones, de visitas, de estudios, la gente que va a venir a nivel del país. Regantes mashikunapash yupaycharkakunami, yaku llankaykunapi makichurashpa katikushkakunamanta, yakupak wasi, murukunamantapash rimashpa katina wasimi kanka nishpami rimarka. Digo que sería excelente una casa del regante, una casa del agricultor, una casa que cuidemos el agua, una casa que cuidemos nuestra agricultura y representar a todos los agricultores. Que realmente es necesario que esto permanezca, que esto tenga un futuro, donde se pueda uno ver, donde se pueda de la nueva tecnología que va a haber sobre el riego. Laboratorioskunata wiñachishpa katinkapakpash kullkikunata maskashpami katikushun nirkami markapak pushak. Shinallatak feria llankaykunapash tiyarkakunami yakumanta rimashpa katinkapak. Shuk tanque reservorio llankaykunatapash inaugurashpami sakirkakuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamay ukumanta kaykamallami willaykunata pallashpa tikramushkanchik shamuk kanchis ritutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.